Halo para subscriber, bertemu lagi dengan saya channel Oke ya. Oke kawan, kali ini saya akan memberikan tips lagi tetap di jalur peternakan kambing ya. Oke, kemarin ada yang bertanya, Mas, cara mencegah atau mengusir nyamuk bagaimana? Ini tutorial ini saya membuatkan khusus buat kalian yang bertanya kemarin, dan khusus buat kalian yang masih bingung cara mengatasi atau mencegah batuk-batuk pada kambing atau mengusir nyamuk ya. Biasa kalau di musim hujan itu banyak nyamuk, dan ini tipsnya ya. Ini juga hemat biaya, dan juga ini saya membuat apinya pakai sisa-sisa makanan kambing. Daripada berserakan, saya bakar seperti ini biar bersih ya. Nah, ini dilakukan setiap sore. Saya setiap sore lakukan ini mulai jam 4 jam 5 itu saya sudah buat perapian perasapan di kandang ya. Ini yang pertama, manfaatnya membersihkan kandang juga. Yang kedua, mencegah atau cepat mengobati batuk kambing ya. Karena otomatis kalau kita buat asap, kambing nanti mencium asapnya dan dia akan bersih-bersih mengeluarkan lendir-lendir yang ada di hidungnya yang mengganggu itu. Dan juga ini mengusir nyamuk ya. Ini sangat ampuh. Bila untuk mengusir nyamuk itu, kalau kita beri perasapan ini setiap hari setiap sore, itu saya jamin nyamuknya pasti minggat ya dari kandang. Oke kawan, semoga tips yang singkat ini bisa bermanfaat untuk kita semua, khususnya buat para peternak kambing, apalagi yang pemula. Dan saya minta maaf bila ada kata-kata saya yang kurang pas ataupun video saya yang berantakan, karena di sini saya juga masih belajar dan terus belajar ya. Oke kawan, jangan lupa like, subscribe, dan komen agar saya terus semangat memberikan tips atau tutorial ini ya. Oke kawan, salam sukses, tambah jaya, tambah sejahtera. Terima kasih.